S lɣiḍ i d-mmugren ass n ssebt deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Uzzu, imeɣnasen-agi i d-tettwalim, ukabar n ugraw aɣelnaw n tugdut neɣ le RND, imḍebbren-nsen i d-yerzan di Lezzayer, ɣef uqerru-nsen aɣlif aqdim n taywant Ɛezdin Mihubi. Lɣiḍ d-ibanen deg uzniq n uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer ikemmel daxel n ṣṣala anda bnan i tazwara ad d-yili unejmuɛ n usqamu n lwilaya neɣ le conseil de wilaya élargi ukabar-agi. Imeɣnasen-agi n le RND ṭṭalaben i lmezwir akken ad d-yuɣal ɣur amkan-is imḍebber amezwaru neɣ le coordinateur ukabar-nsen di lwilaya n Tizi Uzzu, Mass Ṭeyyeb Muqeddem, i yellan yettaxer s yiman-is neɣ yeddimisyuni. Tis snat, imeɣnasen-agi ssutren akken akabar n le RND ad issufeɣ di ttufiq neɣ ad yekskli yiwet n terbaɛt iwumi sbubben aṭas n yir tilufa. D ayen i d-iwekkden deg yiwen n wulɣu i d-yewwḍen ɣur taɣamsa i tmeddit n wass n ssebt. D yiwen n wulɣu i yellan yura ass n 17 n waggur n nuvember ideg i nella. D yiwen n wulɣu i iceggɛen diɣen s wudem n tebrat i umaray amatu n ukabar n le RND Ɛebdelqader Ben Ṣaleḥ, i yeṭṭfen amkan n Ḥmed Uyeḥya i mazal yuli wazal-is ɣur imeɣnasen n le RND di lwilaya n Tizi Uzzu. Lḥala-agi ḥercawen daxel ukabar n le RND di Tizi Uzzu tebda 10 wagguren aya tura. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.